O, jest już? Jak myślisz? Poczekaj. O, już leci, dobra. Uwaga, teraz Nela będzie pływała jak piesek. Uwaga. Tam będzie kamera, tam jest kamera. A rękami też, rękami. Ale fajnie. Teraz zawracamy i w drugą stronę. Mocno nogami. Mocno nogami. Mocno nogami. Tak. Tak. Płyń. Jak piesek. Teraz Nela będzie skakać na bombę, tak? O. No to wyłaź do góry. No wyłaź. Uwaga. 3, 4. Hop. Płyń jak pies. A teraz na plecach, dobra? Trochę. Będzie nakręcić kamerkę. Uwaga, na plecach. Uwaga. Kładziemy się i chlap mocno nogami. Mocno płyniemy, mocno. Ale super Nela płynie. O ja. Mocno nogami, mocno. Robimy zapu. Teraz drugą stronę. Mocno Nela płynie nogami. Ale głowa w dół. Płyń nogami. Płyń nogami. A rozpłynie tu. Daj mu bierzemy okulary, dobra? To był filmik, jak Nela się uczyła pływać, tak? Poszli całuska. Pa, pa.